E li spacco tutti Ciao che lasciamo i medi Eh ma c'ho 340, non è che ce n'ho tanti più io eh? Eh io ce n'ho 34 Aspetta vieni qua, tenete un po' Su qua Eh aspetta Medi detto vuoi? Medi, medi Vai tiè, te ne do la metà, vai Oh cazzo Senti è meglio blu o viola? Meglio viola, vedi? Viola, viola Che cazzo è? Perché ce n'ho stato uno Mirko Dai mi hai costruito la band Ah uno l'ha colpito con lo cechino Uno sta giù eh Due giù Supportami supportami Vai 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 Basta sparare a me Morti tutti Basta figlio di puttana Cristo addio Oh qua stanno accadendo le cose In seguito Infine indiana poi Uh qua c'è una scarra È bello L'ho riaffo subito Ah stavo a scendere pure io Ok ne sono rimasti quattro eh Sicuramente Contro di noi quindi Ti ha capito che cazzo stanno Massa ha fatto una kill Massa troppo Ho fatto in bordello Noi forse potrebbero Nonostante Ah Che so cercate di vedere lo stanno Venga li chiamate Dove stanno Ah no tranquilli No no stiamo spaventando No no Sto vedete io dove stanno Chi è giampato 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 Sono rimasti quattro schifosi Quando stanno Secondo me stanno a ovest No a ovest ragazzi Secondo me No no niente Non erano a ovest Davanti a me ragazzi Ah erano a ovest quindi Uno hittato Arriviamo arriviamo Sono tutti e quattro Sì Un abbattuto E il cospicino di sotto Cazzo Ma li sto flancando Un abbattuto A destra nostra eh Io non so dov'è ma a destra nostra È giocattato morto uno Ripeto Io Non ho sentito un altro Ma dovevo Con il tuo dio è Morto No no Ce n'era un altro Io ho ammazzato uno Oh Vabbè Scildino è pieno Mamma mia qua che roba Regà Levo le bende Per il mio aiuto Io giusto per sicurezza Voglio chiedere Volete ammazzare In modo particolare Ma come me pare Ok Ho due kit Se volete Ho quattro Scildini Sì Io restavo Allì Che è l'ultimo Rimasto? Eh sì Sì l'ultimo Eh lo trappoliamo Questo Eh sì Una trappola la ho Io sto sparando Un po' Proprio dovremmo trovarle Io ne ho quattro Non ho quattro Poi io le trappole Prima te ne stavi per cascare giù sotto No Non ha tutto calcolato Ah Quindi Puoi cascare giù sotto Questo è camberato dentro qualche casa Ma secondo me Quello Eccolo C'è spuglio Eccolo Non c'è l'anno Non c'è l'anno Non c'è l'anno Trappoliamo Hai visto Eccolo Ho fatto il geometra Ragazzi ha messo le trappole qua dentro Io ho lanciato l'azzo E ho lanciato le granate Ragazzi faccio il kamikaze se riesco Ho messo delle trappole sopra Sì Eh cazzo Ma attendo sopra il wizard dove è uscito tu Stavano le trappole Qua siamo in mente Ma cazzo è ragazzi Non si vuole fare trappolare No Io trappolo ho finito quindi Ma proprio ho detto E' vestito da cespuglio Non vorrei che sia nascosto sto stronzo Arco tu Eccolo qua Che facciamo Che facciamo Eh che facciamo Calmi calmi Stai schicazzi calmi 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 Non stai messo in tua Pensa che è imbecile Si è ammazzato da solo Si è ammazzato da solo Infatti ho detto Io ho detto Non pare che sia nascosto da qualche parte Mi è arrivato un missile in culo Previamente Ha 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 sparato sul muro appena Taccisua Che scemo E' stato bellissimo Ma fa in culo va Mortarci sua Che paura che mi ha messo Pucchiato Mamma mia Oddio santo Niente mirino Il fujica c'è Non c'è il mirino Sto bastardo Infatti lo sai Che ho detto Ma pare strano Stava qui da qualche parte Mamma mia Stava qui da qualche parte Stava qui da qualche parte Stava qui da qualche parte Stava qui da qualche parte